Tēnā koutou e te whānau, ko Tania Funaki ahau. Anei tōku pepeha i te taha o tōku māmā. Ko Elma Rangimārie Pomare Taylor. Nō Waikato ia. Ko Tainui te waka, ko Taupiri te maunga. Ko Waikato te awa, ko Ngāti Tipa te hapu. Ko Tauranganui te marae. Ko Rangiwāhitu te wharenui. Ko Tū Kotahi te wharekai. Ko Ngāti Kāeua te whare ruruhau. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā koutou e te whānau. He karakia tuarua, he mihi tēnei ki te taiao. A big shout out to our universe. Kia tau ngā manaakitanga ā te mea ngaro ki runga, tēnā ki tēnā o mātou. Kia hua te mākehukehu. Kia toi te kupu, kia toi te mana, kia toi te whenua, kia toi te reo, kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tūturu whakamoa kia tīna, tīna, tini e, hui e, whāiti e. He waiata kīnaki? Ehara i te mea nō ināianei, he aroha nō ngā tūpuna tuku iho, i tuku iho. Kia tau te rangimārie ki runga i a koutou.